في القطار من المحطة نتاع تمنراست، قطار سريع، قطار وكهرب. Hey, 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 hey. Akka, akka, ay atmaten, azul fell-awen. Azul. Azul d aḥmayan. Azul, Ɛmer Ayt Ḥmed, Tizi Raced. Azul Anis Baz, azul fell-awen. Azul, Bubekir, azul a Bubekir. Mennad, Barceloni, azul. Yiwen akken, Bni Ɛemran, Bumerdas, azul fell-ak. Ur teṭṭiseḍ ara, ur tettagadeḍ ara i Bumerdas. Twalaḍ Ḥmed Aberkan, ur tettagadeḍ ara. Bumerdas kksen-aɣ-tt, tuɣal nsen. Ma d zik, wellah asmi tella nneɣ. Aḥeqq Rebbi ar tgerrez. Am Sṭif am Lɛelma. Ha? Am Bumerdas, am Burǧ Buɛrariǧ. Am Burǧ Mnayel, am Naṣiriya. Ma d asmi ɣ-t-kksen, am Beɣliya diɣ, kif kif. Neɣ am Rwiba. Asmi tella ar ɣur-neɣ. Aḥeqq Rebbi ar gerrzent. Asmi uɣalent Ɛarabiya, muslima, mu'mina, ruḥen deg-sent. Ṭṭfen-tt ikeddaben. La preuve, iḍelli kan. يوصل العاصمة بعد 8 سوايع ولا 9 سوايع بلا ما يحس بالسفر. Allez, sɣarat. ولد تمنراست. Tiɣratin a tilawin, tin ur nesseɣraret ara, ad s-d-ifk Rebbi ajeǧǧiḍ. تمنراست. قطار، ركب في القطار. Rǧu s leɛqel a weddi, a Tebboune, a Tebboune, a Tebboune, a Tebboune, a Tebboune, doucement, doucement, doucement a Tebboune. Tiɣratin a tilawin, tin ur nesseɣraret ara, ad s-d-ifk Rebbi ajeǧǧiḍ. يصبح المواطن ولد تمنراست يركب في القطار من المحطة نتاع تمنراست، قطار سريع، قطار وكهرب، يوصل العاصمة بعد 8 سوايع ولا 9 سوايع بلا ما يحس بالسفر. Tiɣratin a tilawin, tin ur nesseɣraret ara, wa di Rebbi ad tgerreb s ukamyu. Ma tesɛaḍ, ma tesɛa akamyu, ma yesɛa wergaz akamyu. Atan ihi. Atan. Aba, ba, ba. Aba, ba, ba. Tamenrast Alger, ha? في البريمة، الأيام كيف الريح في البريمة، لي، لي، لي. يا وعدي، يا وعدي. الأيام كيف يا Tebboune, ya Tebboune. Ay axabit. A bu lekdub, ay afuḥan. A ccmata, ay amakar. غربي وشرقي ما يدوم شتيمة، لي، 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 لي. الأيام كيف الريح في البريمة يا عيني. Yallah, yallah, ya Tebboune. Ay, tṣuni ttranni. Ad s-d-nɛiwed, aḥeqq Rebbi, ad s-d-nɛiwed, ay atmaten. Ha, ha. Tiɣratin a tilawin, tin ur nesseɣraret ara, ad ig Rebbi ur tettarew ara. Sseɣrartemt, ha. Tiɣratin a tiḥdayin timecṭuḥin. A tin ur nesseɣraret ara, bla Rebbi ma tzewǧemt. يصبح المواطن ولد تمنراست يركب في القطار من المحطة نتاع تمنراست، قطار سريع، قطار وكهرب، يوصل العاصمة بعد 8 سوايع ولا 9 سوايع بلا ما يحس بالسفر. Tiɣratin a tilawin! Tiɣratin a tilawin! Tiɣratin a tilawin! Ay, ay, ay. أمازيغي. المهم لا يهمنا. Ruḥ kan. Ya Tebboune. كان يعني المهم في الأخير هو جزائري. هو أول إفريقي، أول عربي. عربي. ربما راح يقودنا على المستوى العربي إقليميا، يعني. أم كلثوم جات من بعد وإلى آخره. لا، أم كلثوم من بعد، ووردة الجزائرية من بعد، لكن هذا الجانب، إيه. لكن هو أول سنة 36 يغني على مسرح الأولمبيا، المسرح اللي غنوا فيه جهابذة الفن في العالم. مش في 36. 36. في 1925. المعلومة اللي عندي 36. لا، أنا نقول لك بعد البحث اللي درته، إذا أخذنا لا، لا، والو. بأن عيسى مسعود وزلماط، مسعود وزلماط قتل من طرف الفرنسيين في نهاية 25. 25، نعم. القبر تاعو مازال موجود. إذا أخذنا ثاني بأنه الأولمبيا في 25 وقفت، ما عادش دير الغناء، ولات المسرح برك. المسرح فقط. إذن عيسى ما راحش بعد 25. جميل جدا. راح هذا بعد البحوث ديالك يعني. بعد البحوث تاعي واستنتاجات. تحليل جاي منطقي جدا، نعم. يعني مسعود وزلماط هو من الناس اللي شجعوه. عيسى كان ما يحبش فرنسا. عيسى صاحبه إيطالي، إيطالي، نعم. واسمه أنجيلو فيراري، هو اللي زوج له بنته لويزا فيراري وهداه سيارة. هو ولا معمر جزائري على كل حال. وهو كان الفرنسيين اللي كانوا في الجزائر كانوا يحترموه عيسى، ولكن كان يشوف فيهم العدو المحترم. العدو المحترم. إنما ما يبادلهمش صداقات ولا يروح لعندهم ولا المودة في الأخير، إلا الفنان فنان يعني. المودة تاعو كانت مع الإيطاليين، عيسى الجرموني. لكن زوجته كانت فرنسية. لا، زوجته إيطالية، لويزا، بعد مرته فاطمة. مرته فاطمة هي اللي هي حبه الوحيد، هي اللي على جالها راح تبحر. كل أشعاره هي الملهمة تاعو. نعم. بدليل أنه لما باش يعاود يتزوج داروا به أم عيدة، ناس الدوار، وهبط له مسعود وزلماط، قال له لازم، هو حزن خلاص راح يموت، لازم تعاود تتزوج. وبالتالي زوجوا له بنته ثاني complice الكبيرة، زوجوا له لويزا، لويزا اللي هي في نفس سن بنته الصغيرة. نعم. باش دا لويزا فيراري لأنها كانت تعشق فيه على كل حال. ولما جابها هنا اللي قال القصيدة تاعو Ẓer d acu أروع ما يكون. Les chaînes Ziggo-agi, ils n'ont aucun renseignement, ni sur un chanteur chaoui, neɣ kabyle, neɣ pour eux, c'est un arabe. Acu s-tenna tagi imir? Tenna-yas, écoute, Ɛisa Ǧermuni-agi, c'est pas un arabe, c'est un chaoui. Ini-as xaṭi. Tkuriji-t. Tkuriji-t la date melmi yemmut. Tkuriji-t wukud yezweǧ. Tkuriji-t. Les chaînes-igi, les journalistes wigi. Mais c'est pas vrai ça. Ulac acu d-iqqimen, ulac. تلقى أنه عيسى عنده متمكن من الفيزياء، من Ad nuɣal ar yiwen. من الحس السياسي. Ad nuɣal ar yiwen uḥbib-nneɣ. Ala kkseɣ jungle leɛḍur, bac akken système ur yessawal ara. Akka ya ḥbib-iw. Ini-asen akka ya, timunent ad ddun ɣer teɣremt. Timunent ad ddun ɣer teɣremt. Vive Dda Ferḥat. Vive Dda Ferḥat. Akka. Jusqu'à la mort. Jusqu'à la mort. Ad teddu di lḥebs ma wwin-iyi axir. Voilà. Ala kkseɣ jungle leɛḍur, bac akken système ur yessawal ara. Hatan Mulud Ǧabla, aytmaten. Mulud Ǧabla, yiwen uzehwani deg-s, yiwen uqcic tranquille. Mmi-s, nɛawen-id ixuṣ ciṭuḥ. D netta i yettbeddayen ar ɣur-s. Ass-agi, wwin-t warraw n leḥram, wwin-t ixabiten-nni, ipulisen-nni n Iɛeẓẓugen. Ass-nni ḥareq ddin Ṛebbi-nwen. Ma d kenwi d irgazen, ay arraw n leḥram. العربية العميقة يستعمل. Iwa, ccmayet. Xaṭer tiha ken-ttkellixen ihi, ah. Tecfam-as akk i yiwen, Muḥemmed Ɛli Ɣazali, Muḥemmed Ɛli Ɣazali, Muḥemmed Ɛli Ɣazali, di tilivizyu, surtout i TV4-nni, arraw n leḥram-nni n TV4. Ils ont vraiment aidé les Arabes, luked ddewla, ah, arraw n leḥram-nni n TV4. Xeẓret ay atmaten, mmi-s, axi netta, Muḥemmed Ɛli Ɣazali-agi, d limam, d ineslem zeɛma, a sidi, ad tweṣṣa akk tilawin kabyle ad lsent lḥiǧab, uṭeḥḥan afuḥan, asmi yezweǧ mmi-s, hata asmi yezweǧ mmi-s, ubaṭar afuḥan. Ah, hatan netta, hatan. mmi-s n leḥram anda d-yeqqim dinna, ccɣel uḥerki, ha-t-an mmi-s asmi yezweǧ, muqel tameṭṭut n mmi-s-agi. Ulac lḥiǧab. Muqel mmi-s mačči sans papiers i tt-iwet. Ah, s idrimen-nwen, ay Iqbayliyen. S idrimen-nwen, ay iṭeḥḥanen. Iwi, ha-t-an tura arraw-nwen d acu sen-sseḥfaḍen diɣent. Arraw-nwen rran-ten aveugles, ha-t-an. Dɣa ad tqebleḍ arraw-ik ad xeddmen, ad qqaren, tagi d leqwada, tagi mačči d leqraya, qqaren-as leqwada. Tagi d leqwada, mačči d leqraya, tagi ur ttruḥun ara warrac-nneɣ ad ɣren. Ttruḥun ad qewden, ha-t. Ha-t-an amek ur d-ssuffuɣen ara les terroristes tura. Amek ad tessufɣeḍ mmi-k ad k-iḥemmel s Muḥemmed-agi ukarṭun. Donc, l'arabe sera islamisé. Donc, il y a un maire français qui a clashé le consulat d'Algérie, qui veut des cours d'arabe. Qu'on arrête un peu l'hypocrisie à travers les cours d'arabe. On en profite pour aborder et enseigner la religion. C'est la réponse given à la demande officielle émanant du consulat d'Algérie basé à Marseille pour mandater des professeurs d'arabe dans deux écoles et sa commune. Pour l'élu, il n'en est pas question. C'est une question de principe, dit-il. Une réponse rapportée par la chaîne Radio France Bleu. Ce serait du chinois ou je ne sais encore. Ce serait pareil, a précisé. C'est-à-dire, il a dit qu'il On est dans une école française. On apprend le français, a-t-il indiqué. Nous dépensons déjà beaucoup d'argent en subvention des associations qui luttent contre l'analphabétisation pour des publics qui parlent mieux l'arabe que le français. Ça me paraît totalement illogique. L'arabe n'est d'ailleurs pas la langue des Algériens. Du côté des habitants de la commune, les avis sont partagés. Certains approuvent la décision du maire. Ad s-iniɣ tanemmirt-ik a gma, keččini rrufizin akka tameslayt-agi ur nemɛin ara. De toute façon, ur tesɛi ara rien du tout. Ur tesɛi ara, attan la preuve. 50 ans après son enseignement, les Algériens, dans leur écrasante majorité, ni ne parlent, ni ne maîtrisent cette langue. Anwa l'Algérien heddren taɛrabt? Anwa? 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 Mačči ma ak-d-irasiti yiwen, lḥemdulillahi Rebbi lɛalamin, qul huwa Allahu, dɣa d ayen iɣra taɛrabt. Ruḥ hḍer-itt, ruḥ meslay-itt, snulfuy-d yes. Ad k-nwali. D acu-tt akka taɛerbubt-agi? Anda akka tetteddu? Alors, ad nruḥ anda nniḍen. Aujourd'hui, et les autres. Les autres, est-ce qu'ils vont suivre une Alors, Eric Zemmour, sna ḥedd ḥunu fell-ak. Ilaq ad tvuṭim akk Eric Zemmour, ẓriɣ. Ilaq ad nuɣal akk d les Eric Zemmour. Même di tmurt taqbaylit, ilaq ad d-kkren les Eric Zemmour. On n'a pas besoin d'eux, ur neḥwaǧ ara Rebbi-nsen nekkni. Nekkni ur neḥwaǧ ara. سأتحدث في هذا الفيديو عن عقبة بن نافع. Slet-as ay atmaten. Mačči nekk i d-yennan, ha? Atan d aɛrab, ha? الغزو الإسلامي لشمال أفريقيا، أو ما يعرف لدى المسلم اليوم بالفتح الإسلامي لشمال أفريقيا. وهو في واقع الأمر لم يكن يعدو كونه مجرد احتلال وغزو بغيض لهذه الأمصار. فقد خرج المسلمون غازين لهذه الشعوب، فأعملوا فيهم قتلا وتشريدا، واستولوا على أراضيهم وسبوا نساءهم. ولكن وبكل أسف، ينظر المسلم إلى هذا الغزو على أنه فتح عظيم، لأن المسلمين كانوا قد جاهدوا في Xaẓret a ddin n Ṛebbi-nwen, wagi d aɛrab, ara wen-yeqqar, iɛerbuben-agi d-yewwin lislam ur d-ruḥen ara s wawal ẓiden. Ruḥen-d s ssif d tektabt. U tɛeddan ɣef tlawin-nwen. وإعلاء كلمته، حتى لو كان هذا النشر على حساب جثث وجماجم الأمازيغ أصحاب الأرض الأصليين. والمسلم في هذا الشأن لا يختلف في شيء عن أي محتل آخر في هذا العالم. فالمغول مثلا عندما اجتاحوا نصف العالم إبان ازدهار وأوج إمبراطوريتهم، لم يكونوا يفكروا أو يكترثوا لعذابات وآلام ومآسي الشعوب التي كانوا يحتلونها. Wagi ak-iqqar, wagi ak-iqqar, يفكرون فقط wagi ak-iqqar, Éric Zemmour ne défend pas les Kabyles. Anwa i yesdifundin les Kabyles d Tebboune akked Cengriḥa? Ruḥ ad tḍergeḍ, ruḥ. Ruḥ ad tḍergeḍ, i leɛnaya-k, ḥader, i leɛnaya-k bloki-yi, i leɛnaya-k ur d-keččem ara live-inu. Éric Zemmour ne défend pas les Kabyles. Ah ouais, hein, défend pas les Kabyles, hein. Parce que c'est un Kabyle, c'est pour ça qu'il yeffeɣ leɛqel akka tura. Ha? Nɛeddi n Ṛebbi-k. Alors, داخل بما Donc, tani hi JSK-nni-nwen truḥ deg-sent. JSK-nni-nwen iḥeqqa tebqa ɛla xir fell-as. Atan l'entraîneur-nni, win ixeddmen physique, atan iruḥ. JSK ass-agi atan match nul. Mazal-as 3 yyam, 4 yyam. Bqa ɛla xir ay Aqbu. Kunwi ttferriǧet. Ttferriǧet yelha. Vive Éric Zemmour, vive la Kabylie libre et indépendante. Ḥareq ddin n Ṛebbi n Waɛraben, ḥareq ddin n Ṛebbi n yinselmen, ḥareq ddin n Ṛebbi les Algériens de A à Z akken tellam. Kra n win isemman iman-is Algérien, c'est un bâtard. Parce que mu yeẓra ara belli le mot algérien, c'est une création française, c'est un bâtard, d aɣyul, ur d-tuqiɛ ara lmeɛna. Kra n win irefden drapeau algérien, c'est un bâtard parce que mačči, c'est pas un Algérien i d-ixedmen drapeau-agi. Donc, le mot algérien-agi, n'est pas créé par un Algérien, un Algérien, créé par un Français. Win i d-ixelqen drapeau, c'est pas un Algérien, c'est un Français. Win i d-ixelqen l'Algérie-agi, c'est un Français. Donc, inɛel ddin n Ṛebbi-nwen, ma yella tebɣam ad takim, vive la Kabylie libre et indépendante. D aya ara wen-d-iniɣ nekki. Tanemmirt a ḥedd ḥennu fell-awen. Ad nruḥ ad nesteɛfu.